ire gaki chingochabuga utikosoka gaki tarikomanya tasoka gaki gaki okitakwani tatankiko sakirera ndigamubwati kutikosoka namole kwetochi murangoro korona ira nairo yo matra lingonyora ari insega gaki akenyini chiro kunaso okura lyoka gaki ngakire simichane ngechinsa chabu tukosasta onteita abaiba abo byachine byabyitire tatu mirura kintu amunyokiri genero ana na tukubona mama na ke story yani ngonte inati bantabu bacha babu gichingo ko tatu soka gochikurigera ichingo ko tatu irege ka gocha kurigera irege ka koira na mamu chikuri ochi kwendonyo umurango gwaturu gwatusie kumuru kunetochi ochi kwiguro umurango mato gwatonyora no bamokenyere bamutugutire nsabu etwa ichanire omwari mukonyenyu mune ng'ombe amangana security account yeito airanire nsepi squeeze saa moja ekonyore isiko aboko rukende gionsi serikali ya Nyamira monoto irane asemangana ya baskali patrol teyo bawa ka Nyamira no police station isiko na boko nyenywa bale ime serikali yanene tokonya. The problem with our security team again to bago chabakora abasalina bako bwatende baigorero kabere akerege ntubune ke kiabere buna bono iga na bura ara baskali yori ki patrol jikoba akero kiabere bwangu matuka ko erabere nende twanyo twerene to normal life nenda basali bali bakora ki bairana so omangana yo security tiabe dituka serituko